Okay, today is March 4, 2025. Auntie Amelia Gopez, tanggap ku ne itang $100, pepadala mu kang John Patrick para king kayang tuition fee, ngening month of March. Kaya biya ku ne naman keng Patrick, ini, karapatan ku na pa nun, hello po. Mipainawa ne. Iba yang megaral, iba yang meg-OJT, kaya na meg-on the job training. Diretsu ya king kayang pamag-aral. At tanggapan me ing $100, pepadala nang Auntie Amelia para king kayang tuition fee. Lola Amelia, dakal pu salamat ulit king pedala yu pu kanaku para king kanaku pung tuition fee. Me-late ya pung bagya, me-sending kekami pung video uning bat ku pu king kanaku pung OJT, king office. Kaybat pu, dinaretsu ku pu eskwela, meg-exam ku pu. Bali prelims, kakayari na pa mu pu ing kekaming prelims. Midterm na ke pu kanyan. Dakal pu salamat, uning abayaran ke pu ing kanakung promissory note kanini. Uning kinangwa ku pung promissory note, banta pu, makapag-exam. Makapag-exam ku pu. Milabas ne pu ing prelims exam, midterm na ke pu kanini. At king kanaku naman pung OJT, dakal ku pa pung oras, atyu ya pa pu king 400 hours. Ing kanaku pung kailangan arian. Banta pu, a-complete ke pu ita requirement para king kekami pung graduation. Na, dakal pu salamat, Lola Ami, mimingat ko pu palagi ken. At have a nice day po.